Yeah. You wanna talk, madam? Thank you. And I'd just like to show you very quickly what the village was before. So here we are right now, 2024. That's the river. So we are standing from here. Okay, yeah. Looking out. And then even in 2022, there's already, I mean, the river had already started shifting, but I'll go right to this. So in 1967, the river in red here was actually further away. So where you see the river here on your right, it was actually behind that patch of bamboo grove. Back in 1967 and 1970. Which bamboo and which side? That's the bamboo you can see across from the river. Ah, this, yeah, yeah. So the river was actually behind that, yes. Ah, so the river moved. It moved. Yeah, so this is an aerial photo from 1978 where the village once sat, and then you can see the pink and the orange line is where the river has come in now, and you can see that it has removed a portion of the village that has gone. That's where the river used to be before. And we will be going to this side shortly after this, where this portion has been removed. And most These were the houses, the small ones here? These are the houses, yeah, and most of the families who used to live here are now living up here. They have moved from there and they relocated up here, including the church. So the church was also here, and they have moved the church up there. So with intensifying weather events, rainfall episodes have intensified over the years because of climate change, and this has created more flooding events. So last year in Fiji, for instance, we hardly had any dry season. Oh. It was just mainly wet season. Even now we are getting into our dry season, but we haven't transitioned yet. And yes, this is very true. And this is what is happening, where it's eating away on, yeah, on the river banks. So in some ways, we're glad that you got to see how high the river goes. So when it actually really floods, all these houses are almost underwater. So the river, as you can see, is a very tiny portion here. The river actually comes together. Kemuni na marama minisita, caka saka tiko na dua na sivasiva lada tiko. Vakavure saka. Ia, vakaturaga saka tiko ena dela ni vanua levu vakaturaga o Jamani. Vakaturaga saka, saka tiko ga vua na marama minisita. Ni dabe saka tiko ena galu siga edai. Raurai saka tiko mai na gone marama. Dua na yaqona losewai saka tiko e matamuni ena galu siga edai. Yaqona saka na isevusevu. Sevusevu saka tiko ni vanua. Sevusevu saka tiko ga ni kena lotu. Sevuti saka tiko ena nomuni qaiqai ni butuki saka tiko mai na dela ni vanua o Colia ena vuku ni siga edai. Ka levu saka tiko na vakamalemaleka. Naka, naka. Vakamalemalekataki saka tiko na loloma. Maleka levu ka levu na vakalakala daliga saka tiko mai. O ni mai rogoca saka tiko na kerekere malumalumu ni vanua o Colia ena vuku saka ni draki veisau. A mai sotavi saka tiko na vanua ena gauna sara ga. Naka. Maleka vakalevu sara na loloma kei na kauwai ni biuti saka mai ena nomuni vanua levu vakaturaga o Jamani. Ni biuti saka mai ena nomuni valenivolavola. Ni biuti saka mai na nomuni vuvale. Mo ni mai tara saka na we ni vako. Mo ni mai vakadinadinataki ena vuku saka ni tukutuku malumalumu ni kerekere kei na kena ivakamacala a qai saka tiko ena nomuni valenivolavola. O ni sa mai tiko saka ena siga edai. Naka. Maleka vakalevu sara na loloma. Maleka vakalevu na kauwai. Sevusevu e ladalada. Levu. Warai tautauvata na levu ni ka drau sa vakarautaki tu ena vuku saka ni vanua. Naka. Ka levu saka ena kena vakamamaca. Sevusevu sa sere vakaturaga saka tiko ga mai noqu vanua. Naitasiri, Ravana, Rogo, Vunisei. Sere vakaturaga saka tiko mai Vuniniu, Matarua. Kei na kena lotu e Lomaivuna, na koro levu, wasaka na gone turaga na Vunivalu. Sa cabe vakaturaga tale saka tiko ina vanua Jamani kei na kena veiliutaki cecere vakaturaga kei na kena muria tu. Yaqona vakaturaga. Sa tara, sa ciqoma saka tu na yaqona. Na yaqona ni vuvale, na yaqona ni veiwekani, na yaqona ni vanua. Na yaqona sa sere vakaturaga saka tiko ena noqu vanua, Naitasiri, Ra, na Roko, Vunisei. Kei na kena veimataburi turaga. Dou sa tiko saka ena yakavi, na siga levu nikua. Sa ciqomi saka tiko na nomudou yaqona ena doka, ena rokova. Yaqona sa vakacaberi saka tiko ina matanitu levu o Jamani. Ra lewe wiri saka tiko na kena marama minisita ni veiwekani ena veivanua tani ni matanitu levu o Jamani. Kei ira saka na kena vakalesilesi. Ra lako saka tiko mai ena lakolako, ra basika saka tiko mai, sa vura saka tiko mai na yakavi nanoa. Sa ra yaco saka tiko mai na nomudou loma ni koro. Dou sa vakayacora saka kei na kena itovo kei na kena ivakarau e maroroi saka kina na noda veiwekani. Sa laveta saka tiko i lagi na nomudou yaqona, noqu turaga. Sauma saka tiko mai na kena veivakalougatataki. Kalougata saka tiko na vanua o Calia, kalougata saka tiko na turaga na Vuvusei. Na kalougata saka tiko na marama na minisita. Dei saka tiko mada na noda veiwekani. Donu saka tiko mada ga na noda sota ena yakavi nikua. Mana. E dina do. Do. Na saka. Tara sa na kono vatura. You have to clap now, no? Yeah. Naka. Take over. Just no, just the cup itself, sorry. Say bula to the chiefs. Bula vinaka. Bula. Bula. Bula vinaka. Welcome. Bula. Bula, bula. Oh. Thank you very much for welcoming me. It's really an honor to be with here in your beautiful village, but also getting to know a bit of your cultural heritage here, to get some impression. Thank you very much. I feel really delighted. And also for welcoming such a big delegation from Germany, many, many people, and preparing outside, all the women greeting us as well and preparing for us. So thank you very much. Also, all the parliamentarians came from the parliament. And we are hoping that you can live on your homeland for a very, very long time, and we will support for those who cannot because of the water. So thank you very much for having me. It's a really honor.